Mayta' hati in Baluk-Baluk Island? Historical Baluk-Baluk Island hikatu ha manga hula' kiyabubugaan sin katan labi luba na amun makakila ha hula' yaun. Baluk-Baluk. Island Sulig aku ha Baluk-Baluk. Island unu aku nag-iyanak, nagsubul, nakaasawa, duun da isab nakawa' in ama' ku ha laud-laud. Niya, yan bang hawnu awn makaluhud biyan. Na sin nag-happen ha Mary Jo iban ha Cristel. Ha lesson yan. Ha manga makaingat sin historical sin Baluk-Baluk Island yan amun manga Sulig duun iban nagpakasakup sin amun manga di hika-explain manga nag-happen. Ayaw ha laud niya minsan ha ginlupaan asal awn di makaun sin pikilan. Manga paranormal activities di amun limiyu ha imagination sin hambuuk tau. Manga nag-happen amun manga tau Baluk-Baluk dayn nakasakup ha di hika-explain. Bang unu tuud in nahun ha laud iban ha ginlupaan biya' na sin ha miyabut amun ha duwa kapal yan saka ha batu tahun. Bang bukun maglalaud in maluhnud kapal bun bukun. Amun manga tau nag-usaha siga awn manga waktu di hika-explain sin pikilan in manga pagkasambanan sin kamatauran duun ha kawman sin Baluk-Baluk Island lamud na. Aku didtu ha di ku kaingatan mahunit pa hangagaran bang unu tuud in manga di makaun ha pikilan sarka awn kabuhi' magkalawat. Di kaingatan bang unu in pasabat bang di' ha hula' namu'. Mahangin tau di' makaingat sin amun manga pagkasambanan sadja. Sadja makaiba, pasal in kaibanan di' makahagad asal mahunit kahagarun. Sin pikilan in katan sa bang ta hunahuwa naun iban tau duun kita mahunit kita makaiyan. Puting in manga kahalan nagjatu biya' na sin nagjatu ha masa ini amun duwa kapal na in nag-happen duun ha Baluk-Baluk Island. Baluk-Baluk Island. Laung sin manga tau malas na in hula'. Gusto ko maging masaya ang anak ko eh.